Hola hijos de la gran puta, hoy ando muy enojado y vengo a hacerle una crítica a los gatos mierdosos que no me dejan dormir. Primero que nada tengo que dejar en claro que a mí sí me gustan los gatos, para que luego los animalovers no me anden chingando. Si vas a tener un gato macho, dile adiós a tus demás mascotas, estoy un 90% seguro que se los va a comer. Dile adiós a tus muebles, pues los gatos los rasguñan. Los gatos son mascotas sobrevaloradas, además al adoptar uno pones en riesgo la vida de tus otras mascotas. Si tienes un loro, el gato se lo come. Si tienes una rata de mascota, el gato se lo come. Si tienes peces de mascota, el gato se los come. Si vas a adoptar un gato, te recomiendo que no tengas más mascotas. Además de ser muy destructores, los gatos son portadores de muchas enfermedades, que se transmiten a través de hacer algún contacto con ellos. Los gatos son una peste, gracias a ellos muchas especies de animales se están extinguiendo. Lo peor de los gatos es cuando están en época de celo, se la pasan peleando en los techos y es muy fastidioso. Imagina a una persona trabajadora que lo único que quiere es dormir después de un día cansado, pero no, ya que los malditos gatos andan revolcándose en los techos. Todo empezó hace unas semanas cuando 3 gatos machos de mierda andan en los techos buscando sexo, y andan orinándose en mi casa. Yo tengo una gata hembra y los muy hijos de puta se la andan follando, gatos mierdosos, y no solo eso, los muy desgraciados me muerden a cada rato, puta peste mierdosa. Es cierto que un gato con muy buena educación no anda haciendo cochinadas, la mejor opción para tener un gato y que no ande en la calle peleando es castrándolo, pero el problema es que si vives en una colonia pobre como yo, es muy fácil que se roben a los gatos, puta vida.